Vabè, no. Ma insoma. No, sì, sì, sta qua dai, no xe che tira tanto per quelo, per fortuna. Ah, grasie. Ciao, Luca. Aspeta, prendi i piedi dietro dala saca. Grazie, ciao.